Ikan asin ya. Few moments later. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Hai Novita. Oke teman-teman, hari ini saya mau mukbang nasi goreng teman-teman. Nasi goreng di sini ada telur ya, telur mata sapi tuh kelihatan kan? Terus ada ikan asin, terus ada lalabanya, ini ada selada air ya, terus pete, sambal, dan ini nasi gorengnya ya teman-teman tuh. Wow, kelihatan kan? Wow, nikmat banget teman-teman. Pokoknya bikin kalian ngiler deh. Oke teman-teman, sebelum saya mukbang, siapkan juga tentunya menu mukbang kalian ya, biar kita bisa mukbang bareng. Oke, sebelum mukbang, marilah kita baca doa teman-teman menurut agamanya masing-masing. Baca doa dimulai. Oke, baca doa udah selesai teman-teman. Oke, sebelum kita mukbang, kita minum dulu ya, biar nggak seret ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, sekarang mari kita aur-aur ya, aur-aur dulu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yang putih dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Ini telurnya tuh. Telurnya ya. Ikan asin ya. Astaga.
Ini ikan asinnya banyak durinya guys, jadi harus pelan-pelan ngambilnya ya. Hmm. Pedes banget ya. Hmm. Ini guys petanya guys. Pedes banget ya.
Oke teman-teman, terima kasih yang nonton video saya dari awal sampai terakhir. Dan buat teman-teman yang suka dengan video saya, jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan tombol notifikasinya. Bye bye.